Da platimo što moramo. Šta ćemo s Turcima? A Trifune? Hacı Trifunare'nin en sonudur. Artık yok. Bir oğlunun aklı yok. Diğerinin ise gücü yok. Ve kanı bozuk. To je moja familija. Kad vide lepotu, nije pokaze. Puštaš sina i kopile. Razdvoji, šta više čekaš? Nestrpljivima sreća naplati ono što strpljivima pokloni. Oči tvoje željom govore. Kako se zoveš? Koštana. Koliko ti ja znam familiju, vi niste od onih koji kupuju, nego se prodaju.